Allah subhanahu wa ta'ala atamulenga Jibril alayhi salatu wassalam ngero Gabriel ngana mpasa mpata wengero Gabriel pita ukayangane kujanna ukaone mtendere umene ndakosekera akapolo wanga okulubirira upita ukaone simene ina akapolo wanga ndakosera zinaga kumana nazo akachoko moyo chikwa pansi kamata akapolo wa Mulungu akunena ifetu komanso ziwanthu nde upite ukasusumire kukahena ukaone simene ndakosera akapolo aine ondinyosa ine ngelo Gabriel anapita ku Jahannam kukaona simene zili kumene kusopya makalaribu sinjoka ukaona sinkhanira malawi a moto ndi kuonanso ntchito zimene zikapangitsa anthu kutaka ulowe moto ananena mngelo Gabriel ambuye Mulungu apatu Jahannama hii anthu ambiri ndi aukayilowa kwende ntchito zokhazo zimene munthu amakonda zimene mwayika sokalowesera anthu ku Jahannama sokoma zamoyo uno zambiri ndi ntchito zimene zimakapangitsa anthu kutaka lowe ku moto Jahannama pamene janna ataisuzumira anayipeza kuti zambiri zimene zikamangitsa anthu kalowa ku janna ndi zinthu zokhazo zovuta kwambiri pamene mtumiki akuti yakutidwa janna yazungulidwa ndi zinthu zovuta kwambiri kuti munthu asipata akalowa ku janna ali ntchito pamene Jahannam yakutidwa ndi zinthu zofewa kwambiri zimene munthu upanga ndi ize kuti akalowa ku moto Jahannam kwachifukwa chimenechi kuti munthu akafika popambana ukalowa ku janna faman zuhziha ani nari wa udkhila aljanna fakad faza amene akatetezedwa ku moto wa Mulungu subhanahu wa ta'ala kupambana sikuli padziko kupambana kwa munthu mpamene Mulungu adzana kuti awadi uche kapena abiti uche kaloweni ku janna pamene munthu adzaonesa kuti wapambana pamaso Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mulungu wayika ntchito zambiri zimene ife tikapanga kuti tikapambane siku la kiyama akunena Allah subhanahu wa ta'ala wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun munkhani yabwino anthu azipikisana wapikisana anthu apikisane munkhani yabwino maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in amapikisana munkhani yabwino osati musoyipa iyayi tamuona Umar amene akunena pamaso pa mtume kuti ine mtumiki sinna yesere mbang'ono pomwe kuti ndimpambana Abubakar pokha Abubakar makhapa nambala 1 tumikwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hata bemphera subuhi siku lina ndana atembenukira maswahaba ndana fusa ndi ndani mwa inu usiku wapitawo amene waperekesa maliro usiku anayankha Abubakar ana ya Rasulullah ine wina aliyense osayankha Abubakar tuna ine kenaka afusaso chabwino satanjalapo ndi ndani mwa inu usiku wapitawo wapereka sadaka Abubakar ine ndi ndani mwa inu usiku umene wathandiza munthu Abubakar ine aliyense Abubakar mangopezeka ine Abubakar eni changu pazinthu awa ndi Abubakar eni changu pa zinthu zake zabwino alipo ena achangu pa zinthu za haramu ali pa nambala 1 mukapeza ku haramu khapa nambala 1 iko siku la kiyama subhanahu wa ta'ala anthu akayika ma position Allah subhanahu wa ta'ala akaika chimuliro lonse limene anthu amapanga pamapezeka wina ali pa nambala 1 chimuliro lonse limene anthu amapanga pali wina nambala 1 tikuyelekeza chimu la ndudu kusuta foja alipo ena amaliza mapaketi a foja achaka 1 miliyoni ndiyo kuti munthu amene adasuta ndudu zambiri sizikateweza kumapeto ena akhapa nambala 1 ndiye pana anthu ena amene amamwa kwambiri kuposa nzawo mitundu yamowo nawonso akhapa nambala 1 ife ndikuchiwerewera alipo ena amene adalemba mu dayari yawo asimayi nasi bambo amene adapanga nawo pa nambala 1 achangu pa zinthu za haramu Umar siku lina adaterereka ndi mposa Abubakar kuti Abubakari amapanga bwanji nifanye mposa yenda kwa Abu Umar kabisa bila makondo yenda usiku anampesa koko wino okude wambiri mu chima alibe bana somali koko wile nipesa busawabu kusambira mapangira Abubakar
anadzuka Umar usiku anhata kona anaenda songa za zala Umar kutasa muve wina aliyense mdini kumene akupita Umar anaenda Umar uyendera songa za zala mukutiwa amene amayendikira nyumba icha yako kwacha eti atacheza kuba adava wina wake nkati akusesa mpye harusesa Umar adabwa ndana amewobwera mwacha kukwambira kusaidie badele yesidela lawira uposa wina aliyesi ndindani mena amacheza kuyangana dole na Abubakar wafika kalikara kumseseraku nena Umar basi ngati lero nesesa kuti mpambana Abubakar sinzandusha sumu sabini maswahaba amapikisana chocho na feso anholero tipikisane muzabwino zimene Allah subhanahu wa ta'ala watipasa monga kati masiku amene kuyenda wake tumkwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adalira kuti ma min ayami palibe masiku amene mwana wa Adamu atakugwira ntchito yopambana ntchito imene Mulungu kumpasa thawabu zochuluka kuposa kugwira ntchito masiku 10 oyambirira amwezi wa Dhulhijja pachaka pali masiku ambiri pachaka pali masiku amene anthu amapanga ibada amapanga itikafu amapanga maibada osanasiyana nditumika kuti palibe masiku amene inu mukapanga ibada mmapeza sababu zochuluka kuposa masiku 10 oyambirira amwezi wa Dhulhijja ndipo palibe amene angampambane munthu amene musawabu kwina sahaba adafusa wala jihad fi sabilillahi mtumiki mutozi ntchito imene ya masiku 10 ndiyo pambana kwambiri kakali jihadi kumenya nkhondo ya Allah subhanahu wa ta'ala kumenya jihadi inu mukudziwa kufunika kwa jihadi kujislamu inu mukudziwa nkhondo zinada apeza anthu mashahidi mashuhada anthu amadafira ku nkhondo mukudziwa inu mmene anthu amafera ku nkhondo amanama tusifukwa nkumanya kuti mtumiki chonde itafuta nkhondo ya Tabuki wina sahaba ukafika kwa mtumiki chonde munilole ine nsapite ku Tabuki na munthu ini nini vuto mtume mwangamu ndili munthu wacha bichabi kungoona mzimayi na therapy ndeni kapita ku Tabuki ndikwamba kapanga ngozi menga kangoona mzimayi aku Tabuki nkakwana unjira kulapo munilole nikhali ku nyumba mtumiki mutati muhatizi mkato sezi unali kuthawa ku nkhondo wina amafika kwa mtumiki kunyumba kwanga kuli bali Yesu ndikuopa mbava adibera kuli kuthawa nkhondo kumene ndikukhala utatembera ndi nkhondo imene koma mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akwasangalasa anthu alero amene jihadi kulibe pakali pano kunena kuti munthu amene angagwire ntchito yopambana m'masiku 10 akupeza thawabu zochuluka kumposa munthu amene wapanga jihadi fi sabilillah illa kupatula ngati jihadi yake takhala kuti munthu wapita ku jihadi ndi chuma chake moyo wake iye mwini ndikafera kumene kusala kwa Yesu chilichonse uyo kai ndamene ali wopambana kumposa uyo koma ngati anakamenya nobwerako sangafanane ndi munthu amene angagwire ntchito yabwino masiku 10 amwezi wa Dhulhijja